Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmurka in ka chim kho lo ti nai nai fian te tikah cun na hmurka na na hmurka na chim kho lo na na zapei tal te na beng na hmurka na chim kho lo ahcun na kul tal te na zau na lam theng lo kan ti lo na hmurka in na chim kho lo ahcun na nunzia tal in te na langhter. A chim ding i men na thei rih lo cu. Na piang thar maw ti ka thar ko nan zeitin khan na thar ka ka chim ka thiam lo. Hrokhrol. Na pawfahnak kong chim na thiam maw? Mah pawfahnak kong vial chim hei thiam ngai. Zawtnak kong vial chim hei thiam ngai. Khamhsinak kong chim thiam lo. Nai fian taktak ahcun na chim thiam tuk la. Campuai kan pi le kan hawipa na fi kho maw ka thiam tuk mi ka philh ti. Kan hawipa nih na philh khawh ahcun na thiam taktak lo le si ko cu. Ka thiam tuk mi dawh ka philh cu. A thiam tuk mi philh khawh si lo, na thiam tuk lo le na philh ti le. Kan hawipa nih na thiam tuk mi na philh caan um ve ko lai ti le um hlah ti le zei ti le nya kha la ta ta ka sa ma la na ma la zeitik hmanh ah ka philh la lo ti. Si lo maw? Hrin ṭhan timi pei kan i fian set lo le si ko cu. Thaizing ah dal thumnak thaizan ah ka chim te lai. Ti kha misur zu ah a thlen i cu a thlenmi te cu dal hlei khatnak te ka lan lai kan ca sau sual lai. Galilee ram Kana khua i Jesuh nih a tuahmi hmelchunhnak a tuahmi lakah a hmasa bik a si. Khuaruahhar maw hmelchunhnak? Zei a si? Hmelchunhnak. Zei hmelchunh? Zeizong vialte hi ai thleng cang lai. Hallelujah. Isaiah dal khatnak ah zei a ti? Nan sualnak senduk van san hmanh seh law horha bang ka ranter lai. Hallelujah. Senlar bang lar ko hmanh seh law tuhmul bang ka thianter cang lai. Minung ngaihchih ruangah kan ṭhat khawh hlei lo caah kan sualnak ai hrawm. Vailam ah Jesuh a thi bak i a hmai ummi Judah mi vialte nih kanmah ca thi ti an thei lo. Zumh na duh ahcun hong ṭum ca si lo maw? Cun pei kan in zumh lai cu an ti. Jesuh nih zeiti an ca ka thi nain an thei lo a ti le thla cam ai. Ka pa ngaithiam hna. Zei kan tuah ti an theih lo. Hallelujah. Adam i na sinak sual hi naa ngaihchih ruangah an ngaihthiam mi si lo. Jesuh nih a kan nawlpiak. Ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo si lo maw? Cu a nawlnak ruangah cun Pathian thinlung i na sual sen duk bang a senmi khi Jesuh thisen nih a thianter. Na sual ti lonak le ṭuan peng thang ka sual ti lonak hi ka thinlung ah sual a um ti lo caah si lo. Pathian thinlung tuah ka sual ti lo. Jesuh thisen nih horha bang in ranter cang. A hnak ah an chunh, thi lawng a chuak lo, ṭha tein ngai. A hnak ah an chunh, ti le thi kha chuak. Thi cu Pathian lungthin i kan sual cia vialte horha bang he rantertu ding. Ti cu Thiang Thlarau a si. Jesuh hnak i an chun i a chuakmi thi nih Pathian lungthin i kan sual a ranter hnu ah nifatin te sualnak lakin kan thian khawh nakhnga Thiang Thlarau a kan pek. Hallelujah. Immanuel Pathian ti cu zei? Pathian kan sin a um. Zeitik lio ah? Kha ṭha te ngai. Immanuel Pathian cu eh, sorry Immanuel ti sullam cu zei? Pathian kan sin a um. Jesuh a nun lio ah atu te kan sinah si ti lo ka zul atu cu Pathian thlarau in kan chungah a nung. Na sinah maw na chungah? Cucu pei fian a hau cu. Kan sinah a si ti lo khoika? Kan chungah. Immanuel le thlarau he pei kan pem rih lo hi. Immanuel cu kan sinah. Atu Pentecost ni ahcun zei? Kan chungah. Kha ka lan lai. Mah cu bak cun cang cang hlei thumnak zei kan hmuh. Judah mi lantak puai kha a nai dengmang cang i cucaah Jesuh cu Jerusalem khua khan a hung kal. Biakinn chungah khan zeidah a tuah? Tu caw si lo maw? Laileng sual raithawinak an rak zuarmi vialte kha Jesuh nih ṭhawl dih hriai hrual i zeidah tuah? A tuk hna. Zei ruangah dah a chuah dih? Kum chiarte sual thlahnak kum donghnak ca si lo maw? Raithawinak tu thisen in cawtum thisen in nan tuah lengmang mi nih hin nan sual a thenh khawh lo caah a herh ti lai lo ti. Na tlai thiam maw? Nan tu hi zei a herh ti lai lo. Nan caw hi zei herh ti lai lo. Nan laileng hi zei herh ti lai lo. Zei ruangah zungzal an ca ka thi cang lai. Voikhat. Hi hna hi a tlaih zia thiam nik. A tu sawsawh si lo cu zia a tuk sawsawh si lo maw? A tuk sawh si ṭung lo, a herh ti lai lo te. Zei ruangah Farasi mi hna le tlangbawi hna nih pei tu in sipuai an tuah cu. Kum dongh lai paoh ah kum chiar te tu thisen in sual thlah lengmang hau. An sual a thiang kho hlei lo. Sifak te nih tu an van i ken tlangbawi nih zohpiak le na tu hi do, do a tla lo ti. Na tlu hi na tu hi do a tla lo tual ah tu ka zuar ti. Va chaw ti. Sipuayi tuahnak bak an hman le a caan a za le Jesuh nih herh ti lai lo ti. Ka zul u, Biakam Hlun ahcun tukhal sual ruangah tu a thi i Biakam Thar ahcun atu kan sual ruangah tukhal ṭha nih a lu a hlo. Hallelujah! Ai dannak na thei maw? Kannih hi atu kan si cang i amah tukhal ṭha tu nih minung sual ruangah tu a thi tawnmi kha tu kan caah tukhal ṭha Jesuh thi. Hi vialte ṭhawl dih u a herh ti lo ti. Tu a tuknak meheh a tuknak in pei amah vailamtah tiang tuk ve cu. Zei ruangah a herh ti lai lo. Biakinn raithawinak herh ti lai lo. Hallelujah. Zungzal voi khat ka thawi cang lai. I ṭhat zia hna hi pemh si lo zeitluk in dah ṭhat hnga. Lanhtak puai a si. Lanhtak puai cu zei? Israel mi hna kum 400 sal an tannak. Sal an tannak chung in Pathian nih tuufa thin luatter hna. Sal nan rak tan i Pathian nih an luatter hna ti philh lonak ah Lanhtak puai a tuahter peng hna. Nawlbia nih ai tinhmi cu.